Yes. Good evening to all. Good morning, sir. We are here with Umesh ji actually. Mhm. And I'm with my family, and actually, even my small ladka is with me. But my mother will talk on behalf of her sister because we came to for one demo, so her sister didn't come, so she will share on behalf. Namaste, sir. Namaste, namaste. Namaste. Please share. Madam, namaste. Namaste, ma'am. Please share. ಅದೇ ನಮ್ಮ ಸಿಸ್ಟರ್ಗೆ ಅವ್ರದ್ದು ಹೆಸರಿತ್ತು ಆಕ್ಚುಲಿ ಟೆಸ್ಟ್ ಮನಿ. ನಾವು ಹೊರಗಡೆ ಒಬ್ರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸರ್ ನಮ್ಮ ಹಸ್ಬೆಂಡ್ ಅವ್ರ ಫ್ರೆಂಡ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಡಿವೈಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ವಿ. ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತೊಂದ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಕೊಡಕ್ ಇವತ್ತು ಬಂದಿದ್ವಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಅವ್ರ ಮನೇಲೇ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಅವ್ರದ್ದು ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ನಾನೇ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅದನ್ನ ನಾವು ಅವ್ರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ 2-3 ಸಲನೂ ತುಂಬಾ ತಲೆನೋವಾಯ್ತು, ಮತ್ತೆ ಡಿಟಾಕ್ಸ್ ಆಗ್ತಾನೆ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ, ಮತ್ತೆ ತುಂಬಾ ಸುಸ್ತಾಗ್ತಾ ಇದ್ರು. ಮಾಡಿದ್ರು ಏನೂ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಸುರ್ಬಿ ಅದು ಏನೋ ಒಂದು ಇದು ನೋಡಿದ್ರೆ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಲಿವರ್ ಅಂತ ಬಂತು. ಹಿಂಗಾಗಿ ಅವ್ರ ಡಿಟಾಕ್ಸ್ ಆಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಮ್ಯಾಗಿಲಿನ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಅಲ್ಲೇ ಲಿವರ್ ಮೇಲೆ ಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಅದು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ರನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಮತ್ತೆ ಅದಾದ್ಮೇಲೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಹೆಡ್ ಏಕ್ನು ನಿಲ್ತಾನೆ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ. ಮತ್ತೆ ಹೆಡ್ ಹಾರ್ಮನಿ ಅದನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿವಿ. ಹಿಂಗಾಗಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಈಗ ತುಂಬಾ ಆರಾಮಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಆಮೇಲೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಇನ್ನೂ ಚೇತರಿಸ್ಕೊಂತಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರು ತುಂಬಾನೇ ವೀಕ್ ಆಗಿದ್ರು, ಅದಕ್ಕೆ Vomiting ವಾಮಿಟಿಂಗ್ಸ್ ಬಹಳ ಆಗ್ತಿತ್ತು. ಆದ್ರೆ ಈಗ ಓಕೆ, ಅವ್ರೊಂದು 70% ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಇವನ್ ಈ ಸ್ಮಾಲ್ ನಮ್ಮ ಬ್ರದರ್ ಸನ್ ಇವನು, ಅವನಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಈಚಿಂಗ್ ಆಗ್ತಾ ಇತ್ತು ಎಲ್ಲ ಊರಿಗೆ ಹೋಗಿ ಬಂದ್ಮೇಲೆ. ಈಗ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವ್ ಒಂದು ಕ್ಲಿಪ್ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ಟು ಈಗ ಅವನಿಗೆ we're using coil on. ಆಯಿಲ್ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ಟು ಅವನಿಗೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ. ಸ್ವಲ್ಪ ನೀರ್ ಕುಡಿಯೋದ್ ಕಡಿಮೆ. ಆದ್ರೂ still his face has changed and is active now. ಆಕ್ಟಿವ್ Hi, madam. ಆಗಿದ್ದಾನೆ. Do hi. ಅವ್ರು ನಮ್ ಸಿಸ್ಟರ್ದಂತೂ ನಾವೇ ನನ್ಗೆ ಒಂದ್ 3-4 ಟೈಮ್ಸ್ ತುಂಬಾನೇ ಒಂಥರ ಸೀರಿಯಸ್ ಇದ್ರೂನು ವಿತೌಟ್ ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್, ವಿತೌಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ನಾವ್ ಇದರಿಂದ ಇದು ಮಾಡಿದೀವಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸರ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವಿಲಿ, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಲೀನಾ ಮೇಡಮ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಅಶ್ವಿನಿ ಮೇಡಮ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವಿಕಾಸ್ ಸರ್. Madam, hello. I am Suresh Jadige, madam, Superintendent Central GST retired on last 1 year. So I am a daughter of Surbi Jadige. We are using Healy and Magili since 1 year. So what is that means? Healy and Magili, there is a sky limit is the sky, madam. That you have to use it. Then only you can get the result. Otherwise, if you go and keep it in the house, it's of no use. So because the programs are multi programs are there according to their body, they can use the first program first as per our Haragopal sir and last time already Vikas sir also I met, Lina madam also I met. According to their directions, since 6 months we are using Mag Healy, and daily we are using water also, morning energy water, and all the Healy Mag Healy, because one chamatkara in my house, madam, that my house was a lot of negative energy was there in my house. So every time whatever happens, we used to always quarrel or we always negative. Any whatever work work was always negative only. In all respect. So then what happened now? We have started first negative. I told Surbi to get out of that negative energy. Then say every day she use that Healy energy clearance of Mag Healy. Afterwards, then property around 80 lakhs worth of property, madam, that was since 25 years it was somebody's name, and that was because he was never used to come and get a signature. He never used to give a signature. Then after this program, himself only he has come and he told where to sign, how when to sign. He was behind me, and afterwards he has come and signed that now after the 25 years that around 80 lakhs property I got it back, madam, and I have already Healy, Mag Healy, again one more Mag Healy. I am only one more Healy, one more. We are all 3 devices in my house, madam. But even then we are not satisfied. Even I wanted to go for that black Healy, madam. That shortly that also will go for that, madam. So we are very happy, and that is the sky is the limit. But people are not understanding, that's all. Once they will understand, they will not leave that Healy and Mag Healy, madam. And I can give lecture on this silly hours together, madam. That's not possible now. There's a short time, so I can only give this only one testimony. I can give 10 testimony. So many things happen to me also. That's no problem. Next time, any time I can tell, madam. Only this testimony I have given. Thank you very much for giving my time, madam. Thank you.